Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw alu kabu gara ai chyeju hpring ai manap rai u ga, ngu yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpat shagu hta ahkying ten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, tutnawng e hkam la lu nga u ga law. Dai baw ngai hte rau sha kalang bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, Hkring u, ngu ai ga baw hte rau sha n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw anhte hpe hkring shangun ai. Hkring shangun ai ngu shaloi gaw, hpa baw na matu da nga jang e, gara kaning re ai kaw na anhte hpe hkring shangun ai da nga jang, anhte a asak hkrun lam ni, anhte myit ra ai hku na, anhte a myit shadang nna, asak hkrung taw nga ai lam ni hpe Karai Kasang gaw hkring shangun mayu sai, hkring shangun mayu sai. Matut na mung anhte hpe Karai Kasang a mungga hta ngang ngang tsap nna nga shangun mayu ai. Lam shagu hta, ahkying ten shagu hta, rai yang gaw, Chyum laika hta yu shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw tsun ai da nga, Shakawn Kungdawn 46 kaji 10 hta e, amu sha nga mu, ngai Karai Kasang rai nga nngai, chye mu, amyu baw ni hta ngai galu kaba wa nna, ga ntsa e dan hkung nga na nngai. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ai gaw, amu sha nga mu, ngu mayu gaw, hpa baw hpe tsun ai da nga jang e, anhte na asak hkrun lam hpe e, dai Karai Kasang a mungga hta ngang ngang tsap nna asak hkrung shangun mayu ai. Anhte hpe e, dai Madu a mungga hta tsap nna, dai ni mungkan byin ra hta e, o de le de n kadang ai sha, o de le de n hkan ai sha, amu sha, atsим sha nga na, dai mungga hta asak hkrung shangun mayu ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw n kam hkring ai ni re, n kam hkring ai. Dai ni anhte shani shagu ahkying aten jagu, o de le de n rau n htau, kyin hkrai kyin nna e nga mayu ai ni, shani shagu bungli n rau ai ni anhte rai nga ai. Karai Kasang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hpe dan rai nna, mungkan lam hta kyin taw ai hpe n ra ai. Dan rai, dai ni anhte a asak hkrun lam dai mungkan lam hta sha aten jaw nna, aten shama taw ai kaw na, dai ni anhte hkring saga. Karai Kasang a mungga hta ngang ngang anhte gri dung ai hte, anhte tsap nga ga, asak hkrung nga ga, n-gun jaw mayu re. Dai ni anhte gaw shani shagu, shani shagu anhte kyin ai, kyin ai, n rau ai anhte ni, Karai Kasang hpe aten jaw na pyi aten n lu hkra dai ni anhte n rau ai. Karai Kasang hpe aten jaw na pyi aten n lu hkra dai ni anhte kyin ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hkring saga, hkring saga. Dai ni anhte gaw hkring na kaw gaw n hkring ai, n hkring ra na kaw anhte hkring taw nga ai. Dai ni anhte gaw mungkan a lu lawm na, mungkan a sut su nga mu nga mai na matu sha, dai ni anhte shakut shaja lu ai, dai hpang sha anhte hkan taw nga ai. Ga shadawn langai mi tsun mayu ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Jan pru ai ahkying aten, jan mai ai ahkying aten hta, dai ni anhte a shingnang hpe anhte hkan shachyut yu ga, n lu shachyut ai, n lu shachyut ai. Nang gade mi hkan shachyut yang hkan shachyut u, na a shingnang hpe nang gara hku n lu hkan shachyut ai. Na a shingnang dai hpe nang kaw du shangun mayu ai i, nang hkring kau dat u, hkring kau dat u. Nang hkring kau dat jang, hpa baw rai wa na ta nga jang e, shingnang dai gaw kau ngwi ngwi jan tsaw wa ai hte maren, na a lagaw npu kaw rai mat na re. Dai ni anhte na asak hkrun lam mung dai hte maren, anhte shakut taw nga ai, anhte tam taw nga ai, anhte galaw taw nga ai mungkan lam ni gaw, na a shingnang hpe nang hkan shachyut taw ai hte sha bung nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang ra taw nga ai, dai ni mungkan a lu lawm lam ni mahkra, nang tam taw nga ai lam ni mahkra hpe nang lu mayu ai i? Nang hkring kau dat u. Jahkring mi nang mungkan lam hpe aten jaw ai ni yawng hpe nang jahkring mi jahkring kau dat u. Dai mungga hta nang ngang ngang tsap nna Karai Kasang hta manoi u. Dai ni dai Karai Kasang a mungga hta nang asak hkrung u. Jan tsaw wa ai hte maren shingnang gaw na a lahpan npu kaw du taw mat ai zawn, Karai Kasang hte nang ni kahtap wa magang, nang ra taw nga ai lam ni mahkra gaw, na a lagaw npu kaw sha rai taw na re. Nang n hkan shachyut ra ai, nang n hkan tam ra ai. Dai majaw, hkring dat u, nang hpe hkring shangun ai kadai ta? Yehowa Karai Kasang re ai. Karai Kasang gaw anhte hpe amu sha atsim sha nga shangun mayu ai. Dai mungga hta anhte ngang ngang tsap nna lam shagu hta e, dai mungga hta asak hkrung shangun mayu ai. Karai Kasang tsun nga ai. Ngai Karai Kasang rai nga nngai, chye mu. Amyu baw ni hta ngai galu kaba wa nna, ga ntsa e dan hkung nga na nngai. Dai ni anhte ni dai Madu hta manoi let asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte ra taw nga ai lam ni mahkra na a lagaw lahpan npu kaw sha re. Nang n hkan shachyut taw ra ai, nang hta la dat na matu sha rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte galaw taw nga ai mungkan a tinang a tinggyeng myit a matu, tinang a tinggyeng pyaw hpa lam a matu, dai ni anhte tinang a tinggyeng lu lawm lam a matu, anhte shakut shaja taw nga ai, anhte galaw taw nga ai mungkan magam bungli lam ni, mungkan a arawng sadang lam ni kaw na anhte jahkring kau u. Nang hkring mat u, nang ra nga ai lam ni mahkra, nang pyi n dang hti hkra, nang pyi n dang la hkra, na a lagaw lahpan npu kaw du taw na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ahkyak ai gaw dai ni anhte langai hprai gaw, Karai Kasang a mungga hta ngang ngang tsap nna, anhte a marin marit ai myit, anhte a mungkan myit ni hpe, ngai ngu ai tinggyeng myit ni hpe dai ni anhte jahkring kau ga. Ndai lam ni hpe anhte tawn kau ga, ndai lam ni hpe anhte rap di kau ga. Nang dai mungkan lam ni hpe, mungkan a myit ni hpe, tinang a tinggyeng myit ni, ngai ngu ai myit ni hpe, tinang a chyoi dum, chye dum ai, kung dum ai, nyam dum ai myit ni hpe nang rap di kau nna, kabai kau ai, jahkring kau ai hte maren, na na asak hkrung lam gaw shaman chyeju rai sai. Karai Kasang gaw nang hpe shaman ya na matu jin jin re. Mi sha tsun sai, jan tsaw wa ai hte maren, na a shinglang gaw na a lagaw npu kaw du taw mat ai zawn, dai ni anhte langai hprai na asak hkrung lam mung, dai Karai Kasang a mungga hta anhte ngang ngang tsap nna, dai Karai Kasang hta anhte dakrin dakran rai let, dai Madu hta anhte n-gun la let, dai Madu hta manoi let anhte asak hkrung ai rai yang, nang kaw ra taw nga ai lam mahkra, tsun n ra hkra, na a myit kaw sha naw myit da ai lam ni pyi naw gaw, Karai Kasang gaw nang hpe jahpring zatsup ya ai chyeju hpe hkam la lu na re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam, mungkan lam ni, anhte shakut shaja taw lam ni, dai ni mungkan hpe aten jaw taw lam ni, mungkan hte seng ai gaw anhte na ahkying aten asak hkrun lam hpe shama kau taw ai ahkying aten ni hpe anhte hkring kau saga. Nang hkring mat nu, matut nna Karai Kasang a mungga hpe aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hta dai makam hta anhte ngang ngang, u de li de n kadang ai, u de li de n yit ai sha, dai mungga dai makam hta ngang ngang anhte tsap nna, Karai Kasang hta manoi let, sak hkrung nga ga, ngu na mungga kadun mi hte, tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai re. Mungga hkam la na la nga ai, tsawra ai kanu kawa, kahpu kanau, ji nban yawng hkra hte a ntsa hta, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai, masum rai ting langai sha rai nga ai, dai Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, hkam kaja ai, kabu gara ai, sut su pun lum gan ga ai chyeju gaw, langai hprai a asak hkrun lam hta, tutnawng e agrin nga u ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.